Tali Soba, TVB News. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tali doiya moiggáye ki hoór fúniso, bicí zururi hotá aziyar gán. 2016 Oktoboror mazé foóñiccé gái de Bangladecótti Mog ókkol solafira loi bicí tonkis óiye búliyóre hóbor zanar. လို့ သိရပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောဒေသကို ရောက်ရှိခိုလှုံလာကြတဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံက ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေနဲ့ မောင်တောဒေသမှာရှိတဲ့ ရခိုင်တိုင်းရင်းသား မျိုးနွယ်စုဝင်အချို့မှာ Só, Bangladecót mazé ziín asé, iíno Rakhine Tyrants en hoór, hítararé dhakiyóre loigiyé dé híino Bormát asé dé Mog, híino bóle Rakhine Tyrants. Ziín Bangladecót táke iíno Rakhine Tyrants, uíno de asé Rakhine Tyrants. Buzí só ebar, tuáñra nizor koum, nizor koumor hálot hoddúr solér, ar Moge Mogolla hoddúr thaner, yián ekkiní gorí buzón bicí zorurot asé. Ar itare, e moigga zibá dahá zar, itarare Bangladecótti aníbar cómot mazé hoiyé dé 2016 Oktoboror fore tará aiyóre Bangladecót mazé ziín accíl, iíno eri aiccé, eçé bec bec faibo buli hoiyóre dibo buli hoi tarare ainné. Oçé accíl dé iíno eri aiccé, langar acá nek háraiyé. Toi yá langó gel, nekó gel, hétolla itará ar dukké hoctho óiye tará bordac gorí nofarí, midiyare hoói di félaiye, cis yían ehón añára foijjonto foóñiccé gái buliyóre buzá zar. Itará héçe táite tó súra mura soli faittó, eçé aiyóre de asé, eilla dukkót fori giyói, dargúa háçi edde mas sai hoón bade itaráttu honó goti nái, zu nái buliyóre ar bordac gorí nofarí, taráttu ar bordac gorí nofarí, tará ei, itarar ziín niki, tará saira ókkol asé, itarar héçe zanar, mogor itarar hotá eló nogorér hísafe ehón hóbor yián midiyat mazé tulí diyé, añáráttu bicí zorurot, cis iín yad rakón, cis iínoré dóri rakón, iín Bangladecóttu mokaní añárar zobin dedde yián bicí gairot rakónor bicí zorurot asé. Tará honómikkátti modot nofonor duara taráttu mas has tuwai, muráttu dargúa háçi, tarár mehénnot gorí taráttu sola forer, hítara en hoór. Ei berisút ókkol, ítara de asé, ki goittó aiccé dé hoilé Bangalor matá ottú háito aiccé dé. Itiya dahá zadde ze uggúa dahá zara, ite hoódde añáráre zobin dibo buli hoiyóre ainné dé en hoódde itiya. Añáráre zobin dibo buli hoiyóre en hoiyóre ainné dé. Lekin ítararé noó de dé yíanolla ítara ar dukké bordac gorí nofarí, ítara ki hoódde, hoódde añára midiyat mazé tulí diyé dé yían añára dukké bordac gorí nofarí en hoór. E hóbor gán bekkúne ekkána share goró, e video wa. Kiyólla hoilé aziyar video bicí zorurot ibá. Onora zetará Borma hotá buzó, ítara de asé, e DTV News ottú zaiyóre saiyó. Ar share goró, like goró. Meherbani gorí WhatsApp ot mazé dhali diyóre, download goríyóre zodi WhatsApp ot dhali do, tóile tuñí de uggúa koumor faidar lai hóbor soódde, yían uddá faida noóibo. Koumor faidar lai soódde óile tuñí hom az hom YouTube ottú soódde, YouTube or mazé net ubáttu baró hom há, WhatsApp ot mazé, zettu mazé mallúa dhali diba, bíçor gorí tuáñr gewá mori zaibói goi. Yíantu WhatsApp ottú uggúa like dibar lai uddá ki nofaibá, kessú nofaibá. Hom az hom tuñí uggúa like dodde óile bicí Ruáingattú buijjó ókkolor zorurot ehón. Bicí zorurot uggúa like or. Uggúa buijjó ókkolor bicí zorurot, bicí kimot. Ze honó Ruáingattú. Hétolla meherbani gorí báiyain, onoráre aññí video wa tulí di. Onora subscribe goró ar like goró, bicí bicí share goró, bicí faida óibo buli buzá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ကြောင့် ကိုထူကို